Kita na pasa kay Bele. Meron din labas kay Kapal. Kapal, pinigay Sigat. Sigat. Pinigay Sigat na pasa sa ilalim. Kay Biano. Biano. Wala airball. Say ball. Time to shoot. Biano. Wala ka rin. Pero mo ko rin. Wala. Shoutout sa mga kapitbahay namin. Agila. Agila. Wala. Wala lang tapos ni Bele. Agila TV. Siga na ba yung hawak ng bola? Siga. Siga tinira ng rin. Wala. Bawa ni Biano. Binigay kay Bebe. Binigay kay Kapal. Binigay kay Biano rin. Biano. Binigay kay Soriano. Binigay kay Bebe. Siga. Siga. Sana ang tumapos ng panahan. Siga. Tubong. Moral. Moral ang mamadali. Hinali yung Eventulan. Pero pinasa lang niya kay Agila. Agila 2 ball. Biano. Biano bigyan niya sila ng kay Kikimane. Sige. Huli. Ipaya. Maraming salamat po yung sinakami. Pakay mo sa aso. Mga kaso, ikaw na kaya. Makuha yung Agila. Agila. Agila inalit ni Eventulan. Masyado malakas. Siga. Binigay kay Biano. Biano. Oral. Paul. Kapal. Paul. Number 27. Paul. Oral. Bola. Wala. Bawa ni Sibe. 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 Mga madali. Isang tanong. Wala. Bawa ni Oral. Oral. Dito lang. Binigay bola. Oral. Binigay. Sibe. Bawa ni Bendola. Bendola. Pupo. Biano. Binigay kay Siga. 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 Pupo. Bola. Maya. Tinira ng ref. Bang. Maya. 3 ball. Siga. Siga na mga madali. Siga. Wala. Kailang siya. Kaya. Foul number 27, Kapal. Second personal foul. Second team foul. Moral. Moral, hindi na uli ng rin. Wala. Biano pa ako ng bola. Biano. Biano, tinira ng rin. Wala. Moral. Out back. Siga. Siga na may hawak ng bola. Binigay kay Soriano. Soriano tinira ng tres. Wala. Away ni Bentolan. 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 Ang haba mo. Base foul. Beyato tayo ng bola. Binigay kita mundo. Pero makukuha ni Garcia. Binigay Moreno.
Kulang jumper. Wala. Ito pa Orminita. Riano mga kapo. Riano. Riano mga Feliciano. Feliciano. Wala. Balik pa. Makukuha yan si Yeba. Yeba. Binigay kita mundo. Binigay kay Orminita. Orminita tira na tres. Wala. Makukuha ni Bobby. Bobby. Ganda naman nun. Valdivia. Kubo. Riano. Ang ganda ng pasa. Junel. Junel. Binigay kay Moreno. Moreno. Kubo. Lumayo na. Ang ordi na ang kalaban ng Rapsi. Ayun na. Siamo. Orminita, Feliciano, Orminita, 15 to shoot. Feliciano, tinira ng press. Wala. Di ba ba, Piano, 2 points, Piano. Good. Wala. O kaya ni Diego. Paul Eva. Paul Eva. Third team foul. First personal foul. Moreno. Garcia. Junel. Garcia. Junel. Wala. Wala kay Orminita. Orminita. Wala. Piano Mawa. Paul. Paul. Moreno Paul. First personal foul. First team foul. Apply ang una. Pasok ang pangalawa. Junel. Kopil. Ulit. Kutsot. Pero sa kanya pa rin. Alam mo, sino mo ito? Sanay sa mga. Moreno. Unali yung kay Valdivia. Luwa. Narbawan ni Orminita. Piano. Piano keterima sa Manila. Makukuha Nino. Si Piano. Binigay kay Feliciano. Feliciano for 3. Wala. Makukuha ni Valdivia. Bobby. Piano kay Junel. Wala pa rin. Makukuha ni Feliciano. Feliciano binigay kay Yema. Yema binigay kay Manila. Wala. Garcia. Garcia keterima sa Junel. Out there. Feliciano foul. Basket foul. Number 12 foul. First personal foul. 14 foul. Supply ang bonus shot. Orminita. Last 2 minutes sa ating first quarter. Feliciano titira ulit. Wala pa rin, meron ako kaya ni Garcia. Garcia binigay kay Valdivia. Valdivia. 2 points. Piano. Binigay kay Namundong. Namundong for 3. Bang. Namundong. 3-4. Moreno. Piano. Binigay kay Feliciano. 2 points. Feliciano. Garcia Moreno. Moreno. Garcia. Bobby. Moreno. Wala. Garcia. Iluwakan na meron pa rin na ibang Yema. Piano. Piano. Lilian.
Grabe yun, Biano. Garcia. Aldeca. Dudet. Wala sundot! Wala sundot! Wala sundot! Dudet, walang jumper. Wala. Biano. Binabata ko na siya. Moreno. Maganda naman ang basa ng kay Ermita. Garcia. Nako, yun lang. Ano? Tinurbol na. Ang Bebe. Sageti. Natiteng sa lang nalalabis sa atin. First quarter. Final play. Shout out sa aking mga sponsors. Racing Technology. Meron Juan. Love Laura. Oris Footwear. Juan Pasara. Triple. JJMC. Walo na lang ang kalamangan ng Siako. Puro pinita may kaka ng bola. Binigay kay Biano. Binigay kay Tamundo. Tamundo matira ng tres. Wala. Mahuway ni Moreno. Moreno nagmamagaling. Ganda na kasa kay Bobby. Ang mahuway ni Eva. Binigay kay Feliciano. 2 points. 8 seconds. 5 seconds. Moreno. Binigay. Bobby. Sabon sa referee. Kayo. Kayo pinawak ng buzzer. Kasi yung rights na. Nung tinira niya, yung nag-buzzer na kayo. Hawak pa nag-buzzer. Not out. Tapitan na na. Patuloy na rin mo isa. Natutulog. Natutulog na rin isa. Sarapan sa amin, adobo. Sigat. Binigay kay Bebe. Binigay kay Soriano. Binigay kay Sigat. Binigay kay Biano. Nakita naman nun. Pero sa kanya pa rin. Alden. Paul Paya. Basket count. Gusto niyo mag-player? Gusto niyo mag-player? Bonus siya. Awat na lang ang kalamangan ng top ni Bebe sa Getty. Ay nasyamol pala. Pasok. Tatlo na lang ang kalamangan ng Siamol. Moral na mayroon ng bola. Hindi nung nag-ano nun eh. Nagpipicture nun eh. Siya Moral. So happy. Binabay bola. Binigay ni Paya. Paya si Pire. Paya. 2 points. Bago lang ito. Sigat. Sigat. Binigay kay Soriano. Binigay kay Kapan. Wala. Paul Kapan. Tatlo na yun. Tatlo na Kapan. Sigat. Binigay kay Vive. Vive. 2 points. Tatlo na lang. Tatlo na lang ang kalamangan. Bola. Binigay kay Bentulan. Bentulan titira ng tres. Wala. Makuha na Biano. Biano binigay kay Sigat. May sikat ko nun. Sigat binigay kay Vive. Wala. Pero makuha kay Bentulan. Bentulan. Grabe yun, Bentulan. Vive. Biano. Wala. Marali mo ni Maya. Full correct. Number 2, Paul Biano. Ay, siba. Sino Paul rep? Sino Paul? Ito nga, 2. Biado nga. Moral. Bola. Bola for 3. Bola. 3 ball.
Sigat. Biado. Sigat. Sigat tira na tres. Sigat. 3 ball. Betulan. Moral. Bola. Bola. Bawa di Sigat. Binigay Biado. Ganda na pa sa Ibe. Ibe. 2 ball. Moral. Wala nangyari yun. Kaya. Wala, di ba may Biado? Kanihirapan eh. Kaya nga. Tira na tres. Wala, pero mawawa ni Sigat yan. Biado, tira na tres. Betulan, tira na tres. Wala. Agila. Mau Biado. Dalawa na yun. Dalawa na Biado. 30 foul. Dali ka na. Moral. Bola. Bola kay Paya. Sigat. Sigat. Moral. Moral 2 ball. Sigat. Pa sa kabilaan eh. Hibe. Hibe. 2 ball. Magkakabisa kasi sila. Tama yung score ko? Wait. Betulan. Betulan. 2 ball. Hibe. Hibe. 2 ball. Palitan ng score ah. Puro bibi din sa amin na bibi. Moral. Moral. Kawan Sigat. Bakit ka yan? Di bawah. Hibe. Bigyan kay Biado. Foul. Ayas. Ayas, foul. Dalawa na yun. Dalawa ka na. Second team foul. Second team foul. Second personal foul. Pasok ang una. Kompleto na bigay yung dalawa kanina. Pasok ang pangalawa. Ay, wala po. Tsaka ano. Medyo. Lipam. Lipam. Moral. Moral pinigit bola. Bola tumira na tres. Bola. Biado. Sigat. Kapal. Wala. Okay ni Payas. Binigay ni bola. Binigay ni Moral. Moral, 2 ball. Stage 33. Market5. Bilang mo. ba? Ay, 33 lang. 33 lang. 33 lang. Biano. Binigay kay Kamundo. Ganda na pasa kay Yeba. Grabe naman yun. Mas pwede Gikas. Grabe yung panahan. Moreno. Pwede po. Dul kay Kamundo. Pero mga pwede kay Siano. Nadula sa kanya ang bola. Sayang. Gobil. Garcia. Gobil. Wala. Valdevia. Musbawren. Amundong foul. First personal foul. Warning for penalty. Pasok ang unang tira ni Valdevia.
Dikit lang. Yaro. Bigay Corminita. Bigay Feliciano. Feliciano tira tres. Wala. Para ni Bobby Bobby. Bigay kay Borrego. Bola ng Pasig Bebe. Diado. Diado. Diado tira tres. Wala. Pero sa kanya pa rin. Grabe ka. Diado. Play mo sa sarili mo yun. Moreno. Takbo na lang kalaban niya sa Amon. Junel, Moreno, Garcia, Robin. Konti to shoot. Moreno, tira tres. Wala. Bawa ni Junel. Inasa ang Robin. Robin, kulang jumper. Wala. Inasa ang Feliciano. Wala. Moreno. Moreno. Wala. Bawa ni Junel. Junel. Foul. Asang siya. Foul ng Manila. Penalty. Guy, pandisal na nga yan. Penalty pa eh. Penalty. Naka-remix pa. Ano may beat? Tabla na una. Pangalawang tira. Next week, naglaga na. Pasok. Ang pangalawang tira ni Sudek. Berto. Abot shot. Tayo, kung maaga tayo magpapa-start. Linggo natin tapat. Sobil. Sabi ko. Sudek. 2 ball. Orminila. Ano ba? 42, 43. 43. Ay, flip, no? Oo. Orminila. Binigay kay Jebia. Jeba. Pero sa kanya pa rin. Wala. Iluwa. Oreno Bobby. Malas pa rin yung ano, classmate. Moreno. Garcia tinira na tres. Wala. Maririwan ng Orminila. Orminila. Wow! Moreno ang mga awan yan. Kasi ni Bebe. Kanino bola? Kanino bola? Sapon. Ay, no. Moreno. Pinasa kay Garcia. Pinasa kay Valdevia. Pinasa kay Gunel. Wala. Papunso. Bigay kay Feliciano. Feliciano titira na tres. Wala pa rin. Sino makakuha? Si Moreno. Binigay kay Gunel. Pinasa kay Moreno. Moreno. 2 point. Eva. Foul. Foul Bobil. Number 92. First, 13 foul. First personal foul. 30 foul. Tabla yang unang tira ni Eva. Tabla yang pangalawa ni Babay Bobby. Bigyan kay Moreno. Moreno bigyan na tres. Diado. Bigyan kay Eva. 2 points. Garcia. Bola na si Bebe. Yaro. Abundong. Yaro. Eva. Feliciano tira tres. Feliciano. 3 ball. Garcia. Nakashoot. Moreno.
Garcia, binigay kay Bobby. Binigay kay Valdevia. Wala, rin mo ito. Binigay kay Feliciano. Feliciano Closer. Wala. Mawaino. Bola na tapos ni Bebe. Orquida. Feliciano Botui. Wala. Roy Bobby. Binigay kay Torero. Torero binigay kay Junel. 2 points. Junel. Orquida. 40 seconds. Grabe upo sa ere. Junel mga Walibiano. Orquida. Grabe yung mahanod. Play ball. 18 seconds. Running na yan. 12 seconds. Yan ang tira ng 3. Wala. Okay na bundong. Binigay ang kanya ng pasa. 4 seconds. Ang mula ng kalaban ng Chapol. Shoutout sa ating mga sponsors. Malunggay Technology. Pero ko. Love Laura. Oris Utwe. Basala. Libre. JJM. Mas 9 nga eh, natataos tayo, ganun pa rin bayad natin. Low. Bagay, minsan lang naman eh. Low. Kanino ay? Amay araw. Kabila. Black Hawk. Low. Lamang na 3 ang Chapol. Tatlo lang oh. 3 lang ang kalamangan. Pasok. Pendulan. Mobil. Pendulan tira ng 3. Wala. Ribo may namundo. Sinasa ay bola. Mobil. Bola. Bola. People. Siga. Yado titira ng 3. Yado. 3 points. Kaya sa bawah na rin. Kaya, Inago. Yado. Ulang jammer. Wala. Bawah ni Kaya. Ibe. Hindi kay Biado. Ako ni Bentolan. Pinasa kay Kanila. Stay go. Ganda na pasa. Oo, sayang. Lumulas lang. Ibe. Tubo. Ano lang? Isa na lang kalamangan. Ang Chapol. Basket down. Full foul rep. Kamundong foul. Second personal foul. Second personal foul. First team foul. First team foul. Kamundong. Corner shot. Pasok ang corner shot. Siga. Biado tira tres. Wala. Kumalog.
Pasok, Biano. Kaya. Rabili. Tiga. Ganda ng pasa kay Bibe. Bibe. Tukon. All na, all. All na, Anilalan. Betulan. Betulan. Tukon. Biano. Bibe. Bibe, walang jumper. Wala. Foul. Biano. First personal foul. Or 17 pa. Negative foul. Mobil. Pinasa kay Payas. Pero sa kanya pa rin. Payas, 2 points. Siga. Siga kay Biano. Biano kay Bibe. Siga kay Bola. Biano. Siga kay Biano. Biano for 3. Pasok. Biano. 3 points. Betulan. Angila. Betulan. Betulan. 3 points. Biano. Siga. Foul. Push na red. Penalty yan. Bobby foul. 14 pa. 14 foul. Warning for penalty. Pasok ang una. Pasok ang pangalawa. Sila. Sila sa ball. Time out. Bravo. Ay, ikaw nung patugtog. Ano na ako napat na? Napat na yung pandasal ko. May ano, ano bang charger yan? Type pang iPhone. Score. Type I. 60. Tabla na ating kalaan sa ating third quarter. Ano nga, wala tayo sauce ha? Sa'yo ah. Mobil. Mobil. Matake. Ganun pa sa Ipaya. Wala pa rin niya ni Soriano. Binigay kay Biano. Kaya kapisik. Biano. Binigay kay Bibe. Kulang jumper. Wala. Kawa ni Biano. Foul. Paya. Penalty. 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 Number 19 foul. Nakakunik ka pa. Ilan na? Third personal foul. Paya. Nakakunik ka pa. Bluetooth. Oo. Hindi. Kailangan. Okay na. Kasi naman kami isa, galing 2 point. Wala, hindi pa. 59 Hindi. tapos. Sakto lang yan. All 60 lang yan. All 60, bossing. Tira. Pasok. Lalakap na. Betulan. Betulan ang may ng bola. Betulan. Betulan. 15 to shoot. 11 to shoot. 11 to shoot. Kaya. Wala. Bawal ni Soriano. Sap, sap.
Masusunod. Masusunod. Stop. Ang dami nyo dyan, magsilabas kayo. Ang dami nyo. Volleyball yan. Moreno. Sige lang, boss. Garcia, tira na tres. Hindi, pimasa na Valdivia. Wala, di ba may Mobil? Mobil, 2 ball. Mga na ulit. Nakuha ulit ang Gatol. Siga. 2 ball. Moreno. Moreno, bigay Junel, bigay kay Valdivia, bigay Mobil, 2 ball. Mga na ulit. Palitan ng kalamangan, dawating. Ay Mobil, Sigat. Mobil ka madali. Pinasa kay Garcia, binigay kay Valdivia. Foul. Offensive. Sab. Sino sab? Sab. Sab. Foul, who's foul? Good luck, ref. Number 29. Valdivia, number 29, number 21 foul. Ay ka lang, sir. Kita. Diado ditira ng tres. 3 ball. Diado. Moreno ditira ng tres. Moreno, 3 ball. Ano ba yun? Palitan na, bawi ang ito. Dalawang team. Diado, ditira ulit. Umalo. Moreno. Kopi. Dalawa kay Junel. Grabe yun. Junel, 2 ball. Ay, no, isa. Siga. Galing. Galing. Sudah basa. Binigay kay Orminida. Orminida, tira. 3 ball. Orminida. Garcia. Jumbo. Oh! Foul ba? Foul o ano? Jambol. Bola na taas si Bebe. Siga. Garcia. Moreno. Time out. Kasi ni Bebe. Wala sila timeout ngayon. Pero pwede sila mag-timeout para. Care of nila yung ano. Carry over pala. Hindi, 20 pesos. Pwede naman yun. Pwede usapan naman. Hindi, wala. Pwede na. Siga. Dalawa. Binigay kay Soriano. Soriano bulak jumper. Wala. Ibabay Moreno. Moreno nagmamadali. Moreno bulak jumper. Wala. Halo kay Betola. 2 ball. Siga. Who's foul red? 21. Balde. Number 21, Valdivia. Penalty. Second personal foul, Valdivia. Pasok ang una. Sablay ang pangalawa. Ibabay Betola. Junel. Siga. Iniwan. Galing. Bobby.
Bobby. Kulap Jammer. Wala, diluwa. Di ba ba yung kanina? Biado. Biado. Tres. Biado, tinira tres. Yari kayo. Bang! Biado, 3 points. Time out kayo? Time out kayo? Next. Moreno. Wala. Wala daw nga, wala. Bentulan. Wala, kawan daw kanina. Soriano. Biado. Biado, tinira ulit. Wala, kawan ni Bentulan. Moreno. Moreno tinira ng tres. Ah! 3 balls. Moreno. Siga. Siga. Wala. Bawa ni Bentulan. Foul. Wala. Foul sikat. Foul. Siga. Wala pa. 13 foul daw. 13 foul. Sabi ni Bebe. Valdevia. Tinira ng tres. Wala. Pero matatabig yan. Orminida. Ulit. Foul. Malita. Par Orminida. Hindi, wala pa. Court. Warning for penalty. Third Third personal foul. 14 foul. 1 3 and 20 seconds. Bentulan. Bentulan titira ng tres. Wala. Tunel. 2 ball. Soriano. Biado. Orminida. Soriano. Binigay Deva. Grabe yung bukod doon. Ang lalim doon. 2 balls. Deva. Junel. Huli. Binigay kay Biado. Biado. Itasa kay Moreno. Moreno tinira ng tres. Moreno. 3 balls. 40 seconds. Soriano. Deva. Sumikat. Pinuliga. Committee timeout. Committee timeout. Committee timeout. Tap. Tabla. Balik Tap. Balik press na. Ulit sa zero. Balik pusta. Balik yung pusta. Pito ka, Jay. Ano? Ikaw muna si Jay. Wala sa saging. Pulikat lang. Relax. Pulikat. Mac! CJ muna. CJ. Referee dito. Okay. Kaso di naka-uniform. Okay lang. Okay na yan. 30 seconds. Committee timeout. Pinulikat eh. Sa TV ko na ay sa Facebook ko na nakikita. Game good. 30 seconds. 30 seconds. Biado mo 3. Wala. Bawa ni Moreno. Wala. Junel. Ganda ng pasa ni Valdevia. Uli. Ready shoot. 5 seconds. End of the third quarter. 81-79 in favor of Japon. Shout out sa ating mga sponsors. Napagod ang ating referee. Pinulikan na. Game. Back to the ball game.
Wala na black. Kanina sa inyo. Kaya ko pa yun. Moreno. Mobil. Garcia. Garcia pull up jumper. Garcia. Tubol. Siga. Siga. Diato. Siga. Dieva. Foul. Counted. Who's foul? 29 Bentolan. Number 29. Bentolan foul. First personal foul. First personal foul. First team foul. First team foul. Bonus shot. Pasok ang bonus shot. Isa na lang. Isa na lang ang lawangan ng Siamol. 83-82. In favor of Siamol. Bentulan. Moreno. Bentulan titira ng tres. Pasok. Bentulan. 3-4. Siga. Piano. Siga. Siga titira ng tres. Bang! Siga. 3-4. Nakakabawian. Mobil. Mobil. Bentulan tinira ulit. Bang! Bentulan. 3-4. Siga. Siga. Yema. Ganda ng bata. Bentulan. Binigay kay Moreno. Moreno. 2-4. Piano. Piano. Abundong. Abundong tinira ng tres. Wala. Mahuha ni Paya. Mahuha ni Soriano. Piano. Piano. Binasa kay Keva. Nakabuka ka. Sa Rubon. Bentulan. Yeva. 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 Rubon. Yan dalawa. Dalawa na lang ulit. Dalawa na lang ulit ang kalabangan ng Siamol. Bentulan. Garcia, Bentulan. Bentulan, titira na tres. Kurang yung nakala ko. Sabi Tuso. Piano. Binigay kay Piano. Piano for three. Wala. Di ba may payas binigay kay Garcia. Garcia. Binigay kay Moreno, binigay kay Bentolan. Bentolan for three. Wala. Paway ni Piano. Moreno. Moreno, tinira ng tres. Wala. Di ba may namundo? Binigay kay Moreno. Binigay kay Bokil. Binigay kay Moreno. Moreno. Bokil. Bokil. 2 point. Piano. Yema. Piano. Take ball. Ano? Time to shoot. Time to shoot. Line to shoot. Piano. Moreno. Moreno. 2 points. Time out, Bibe. Time out ba? Wala. Committee time out. Committee time out. Tama niya, napasama yung ano niya. Balakang. Walang time out. Walang time out. Walang time out. Wala timeout. Walang time out. Good sa inyo bola. Good sa inyo bola. Four minutes and 40 seconds. Siga.
Di ba kay Bongbil? Hinawi ni Kaya si Bongbil, binigay kay Garcia, binigay kay Moreno. Moreno, 2 points. Malayo na. Lumayo na ulit ang kalamangan ng Siamo. Liga. Siamo, Amundo. Moreno, Moreno with 3. Di ba may Paya? Bobby, Garcia, 8 to shoot. Pendola, 3 points. Piano. Ganda ng pasa kay Piano. Bigay kay Sigat. Wala. Di ba may Moreno? Moreno, Garcia, Pendola. Bigay kay Tamundong. Tamundong. Piano. Piano, 2 points. Siyam lang yan, oh. Moreno. Bobby. Bobby, 2 points. Time out. Sabi ni Bebe, Spaghetti. Patuloy na mga motor sa gilid. Kanino mga motor yan? Patuloy naman kami. Maraming salamat. Tanong nyo dyan. Kanino mga motor yun? Kanino mga motor? Kanino mga motor? Pasuyo. Maraming salamat. Honda Click na puti. Kanino yun? Honda Click na white. Ayun na, okay. Naku, iuwi yan. Ay, patay. Pari kayo. Isasakay na yan. Kaya nandiyan lang yan. Game na. Hey, back to the ball game. Back to the ball game. Siga. Piano. Piano for 3. Pipilit nyo na yung dress mo. Kaya nag-short-short lang. Ay. Malaki nila, no? Moreno. Segulan. Aya. 5 to shoot. Aya for 3. Aya. 3 points. Siga. Siga for 3. Wala. Iwabay Pendola. Pendola. Hindi to shoot. Moreno. Inasa kay Bobby. Bobby, 2 points. Siga. Sibe. Sibe, 2 points. Pendola. Pendolan. Pendolan, 3 points. Soriano. Kamunsong. Diado. Diado mo 3. Wala, di mo may payas. Pendolan. Pendolan mo 3. Wala. Di mo may tamunsong. Siga. Sibe. Diado. Sibe. Sabi Tuso. Maganda yan. 3 minutes and 8 seconds. Lumoy.
Red Bull eh. Junel. Wala. Junel pa rin. Junel. 2 ball. Biglang layo. Giga. Giga, tumira na 3. Wala. Di pa may Moreno. Kaya tulan. Kaya tulan. Wala. Sub. Sabi tuso. Sub ka rin? Sub. Charge ka, full charge. Okay na. Hindi ko alam mo, 33 ito. Malulunod na Giga. Feliciano. Wala. Moreno. Bobby. Junel. 2 boy. Giga. Binigay niya yung Giga. Binigay niya Feliciano. Wala. Okay ni Bobby. Last 2 minutes. Agila for 3. Wala. Junel. Kaya. Giga. Feliciano. Giga. Lleva. 2 points. Kaya. Foul. penalty. Ayaw daw. Tama. Jamo. Yes. Okay na yan. Ito dalawang referee bibigay na ito. Yung nakaraan tsaka. Moreno. Bobby. Nag-interview. Bobby, bulat jumper. Pasok. Bobby, 2 points. Giga. Binigay kay Feliciano. Feliciano for 3. Wala. May babay Vive. Kapal for 3. Kapal, 3 points. Junel. Agila. Wala. May babay Kapal. Kapal for 3. Wala rin babay Bobby. 45 seconds. 40 seconds. Wala. For 3. Wala. Di ba may sina? Feliciano for 3. Wala. Kapal. Wala. Agila. Nice game.